Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav rov qab los piav ib zaj kwv huam hais txog niam hlob thiab niam yau. Tus niam yau nim no lim hiam rau tus txiv thiab tus niam loj. Zaj kwv huam no tus niam loj hu ua Zuag Paj, ces tus niam yau hu ua, nim no tus niam yau hu ua Ntxawm. Ces ua ntej ntawd Zuag Paj thiab Zuag Paj tus txiv nkawd ua lub neej zoo thiab sib hlub. Nkawd sib hlub ces tus Ntxawm no nws mus pom nkawd lub neej lauj, ces nws hais tias, Ab, ua cas koj hlub hlub koj tus poj niam tag npaum li koj? Koj puas kam? Koj kam ces yuav kuv thiab, kuv ntshaw ib tug txiv siab zoo hlub poj niam li koj ntag. Yuav los tau mas, tiam sis cia kuv muaj poj niam thiab kuv hais kuv tus poj niam saib, kuv tus poj niam nws puas kam. Yog hais tias nws kam ces yuav los tau los mas. Ces nws los txog tsev ces nws txawm los hais rau nws tus niam loj hais tias, Koj niam, ua cas hnub no kuv mus pom Ntxawm es Ntxawm hais tias seb koj puas kam no ces Ntxawm yuav los ua kuv tus niam yau no tiag. Koj txiv, kuv mas kam kawg li, rau qhov koj hlub hlub kuv ces lawv yeej ntshaw ntshaw koj li lawm thiab. Ces lawv tej zaum mas xyov yog lawv yuav los yuav dag los xyov yog yuav tiag na koj txiv na. Tsis paub hais tias xyov yog nws dag los nws tiag, tiam sis nws kuj hais zoo zoo li thiab. Cia kuv coj koj wb mus tham yom. Tsis muaj koj txiv, kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg niag Ntxawm ntawd ces nws ua ob yam lawm, yam ib mas koj saib nws txawj txawj ua li, yam ib mas nws ua ib tug neeg zoo kuj yog ib tug neeg zoo li na, yam ob nws yog ib tug neeg phem nws kuj yog ib tug neeg phem li na. Mas koj sim cia nws ua kiag thiab koj saib kiag nws lub ntsej muag mas nws muaj ob yam hauv lub ntsej muag. Thaum nws ua kiag lub ntsej muag luag tuaj yog ib lub os, thaum nws ua kiag lub ntsej muag chim thiab npau taws tuaj nws yog kiag ib lub ntsej muag. Ob lub ntsej muag na tus Ntxawm no mas koj sim ua tib zoo xav koj txiv os, yog koj yuav mus yuav tiag no mas kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg koj yuam kev thiab koj nco nco kuv los thaum ntawd kuv tsis los lawm na. Koj niam, hais li ntawd ces cia kuv twb tsis paub thiab, nej yog poj niam ces nej thiaj paub, cia wb ob leeg mus saib kiag yam tej dab tsi yog tias zoo los ho yuav, tsis zoo los cia li txhob yuav zoo dua yom. Ua li kuj ua li, koj ua txiv koj hlub hlub kuv lawm ces koj hais yam twg los kuv yuav tau mus li. Thiaj coj tus niam loj mus saib Ntxawm, coj tus niam loj Zuag Paj mus saib Ntxawm ces mus saib ces Ntxawm cuaj lav kaum lav, Niam loj, koj kam kiag koj tus txiv yuav kuv ces kuv los ua kiag koj ib tug thawj qhev los ua kiag koj ib tug nim no ntxhais hlob ntag, hauj lwm los cia kuv mam ua, txhua yam los kuv mam ua tag nrho li. Es tus txiv no koj pw ob hmos, tsuav tus txiv nrog kuv pw ib hmos xwb ces kuv twb zoo siab lawm. Ho yog koj hais tias kam no los cia wb ob leeg pw kiag ib lub txaj, ib leeg tuaj ib sab muab kiag xwb ntag, muab tus txiv puag kiag rau nruab nrab, es kom koj los tau npuab kuv los tau npuab nws. Ua li cas nim no koj yuav hais tau npaum li uas koj na, yog yuav ces kuv mas kuv hais li no, kuv tus txiv wb mas nim no txom txom nyem, tsuas wb sib sib hlub xwb wb txom txom nyem os. Yog koj los ua siab phem mas tsis tau na, koj ua siab zoo mas yuav kuj yuav tiag, yog koj ua siab zoo li koj hais os. Yuav los mas niam loj, koj kam kiag nws yuav kiag kuv ces kuv mam los ua kiag koj ib tug ntxhais hlob los ua mov koj noj los ua zaub ua ua no ces koj nyob xwb los mas. Koj cov me nyuam los kuv tseem yau yau ces kuv mam los ua kiag koj ib tug ntxhais hlob xwb, kam kiag niam loj. Ntxias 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 tus niam loj, ntxias ntxias tus txiv thiab, yog li ces koj hais npaum koj yuav kuj yuav. Yuav kiag tau los ntag ces tsis tau muaj tsawg hnub lauj, ces txawm hais tias koj txiv, koj tus niam loj ntawd na, koj sim saib saib mas, nim no tam sim no nws pib ua tub sab na. Tiag tiag ces yog tus niam yau ntag. Tus niam yau mus muab cov qaib qaib khaws kiag coj mus zais lawm ces niam yau hais kiag rau tus txiv hais tias koj txiv na, koj saib, koj tus niam yau no, koj tus niam loj no siab phem thiab tsis phem na, ua tub sab lawm na. Nim no kuv tus qaib ntag qe na, nws muab kuv cov qaib qaib khaws tag li, nws cov nws tsis khaws li no, nws khaws kuv cov nkaus xwb na. Niam loj los txog, nug niam loj hais tias niam loj, koj puas tau khaws niam yau li qaib qaib? Koj txiv, niam yau cov los tas li kuv cov, kuv cov los tas niam yau cov, kuv twb tsis khaws li na. Tus txiv cem cem niam loj, niam loj quaj quaj, niam loj tias kuv tsis tau khaws na koj txiv, tsis tau khaws tiag tiag li hos. Zaum no ua zaum ib rau niam loj lawm, tus txiv los yeej tsis paub li thiab. Ces nws npliag tus txiv zoo zoo, nws tshuj ua kev phem muab tus niam yau, tus niam loj tshuj rau txoj kev phem, liam rau txoj kev tsis zoo. Ces nws mus muab, txiv txawm muab nyiaj faib qho rau tus niam yau thiab. Ces tus niam yau txawm muab tus niam yau cov nyiaj li rau xya phav nyiaj coj mus zais rau tom tus niam loj lub hnab kab paum ces tus niam loj tsis paub, tus niam loj tsis nyob lawm. Ces tus niam yau mas hais tias, Koj txiv, koj sim saib na, koj cov nyiaj koj muab rau kuv na, kuv muab tso ntawm qab hau ncoo xwb na. Niam loj twb los nyiag tag kuv cov nyiaj na coj mus tso tom niam loj lub hnab kab paum, kuv twb mus tshawb tom niam hnab kab paum nyob tod lawm na. Ces tus txiv mus saib na ua cas cov nyiaj tus txiv muab rau tus niam yau nyob rau tom tus niam loj hnab kab paum tiag. Ces tus niam loj tsis nyob lawm. Ces tus niam loj los tus txiv tias, Koj niam, los kuv hais koj saib, ua cas koj yuav mus muab niam yau cov nyiaj li? Kuv twb faib neb ob leeg ne, ua cas koj muab niam yau cov nyiaj tag li nyob tom koj lub hnab kab paum ne? Ob, koj txiv, kuv yeej tsis nyob li lawm, kuv tsis paub li os. Nyiaj tej los kuv mus teb lawm ces kuv yeej tsis nqa. Ho nim no hnub niam yau hais niam yau tej qaib qaib tej los kuv yeej tsis paub li na. Tej ntawm no mas ntshe yog niam yau los txwm ua xwb os koj txiv, koj ua zoo saib na. Ces tus txiv ces niam loj ces niam loj quaj quaj, Ab, koj txiv, cas kuv yuav hlub koj tag npaum ib sij huam es wb lub neej yuav nyob tsaus ntuj nti zoo li no. Ces muaj ib hnub tus niam yau nyob, tus txiv thiab tus niam loj nkawd ob leeg mus ua teb lawm. Ces tus niam yau txawm nyiag muaj ib tug qaib coj los tua noj. Nyiag muaj ib tug qaib coj los tua noj ces nws tua noj ces nws muab tua kiag tag nrho ces nws dob plaub ces nws muab cov plaub coj mus zais tib si lawm, muab niam loj tus tua noj ntag. Ces nws muab ob tug ncej puab hau tib si zov, nws muab coj mus zais rau tom niam loj nkawd lub tub khaub ncaws. Tus txiv thiab tus niam loj nkawd mus ua teb los txog ces pub qaib cas, Niam yau, koj nyob hnub no tsis pom ib tug qaib lawm ua cas? Ab, kuv nyob kuv yeej tsis pom, ntshe yog koj muab koj rau leej twg lawm. Ces hnub ntawd txawm tuaj ib co tuaj yuav qaib thiab, tiam sis lawv tuaj nug ces kuj tsis muaj qaib lawv rov qab lawm. Tag kis no lawv twb tuaj nug nug qaib, xyov kuv twb tsis paub thiab, kuv twb tsis yog tus tswv tus tej qaib no, kuv twb tsis paub xyov qaib nyob txhij los nyob txhua, nyob tsis txhij nyob tsis txhua tsis paub lauj. Tus niam yau, tus niam loj hais li no tag ces tus niam yau txawm hais rau tus txiv tias, Koj txiv, niam loj hais tias pawv niam loj ib tug qaib lawm, kuv xoom xaim tag kis no niam loj yeej ntes rau lawv lawm, ntes rau lawv lawm, tiam sis niam loj tsis qhia koj tus ua txiv xwb. Tej zaum lawv coj mus tua noj lawm, koj sim mus tshawb tom niam loj lub tub saib puas muaj nqe qaib tej, tej zaum niam loj muab coj mus tua noj lawm, niam loj muab coj zais tod los qhov twg. Ces tus txiv mus tshawb pis kiag na ces muab ob tug ncej puab qaib hau siav siav ntim ib lub hnab yam zais rau tom lub tub. Ces tus txiv tias, Koj niam, koj tias koj tus qaib pawv ces ncej puab qaib nyob tom no. Ces tus niam loj hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav ntseeg koj tus niam yau tag npaum li, koj tus niam yau niam zoo nkauj, zoo nkauj rau koj es koj niam yuav ntseeg ua luaj. Koj niam yau ua zaum ib rau kuv los koj hais tias yog kuv, ua zaum ob rau kuv los koj hais tias yog kuv, ua zaum peb zaum no niam yau, hnub no niam yau nyob kuv tus qaib no tag kis no kuv pub es kuv twb nrog koj ua ke ne, kom koj muab qhov no coj los luj thiab xav, koj tsis txhob ruam ruam li koj mas koj txiv. Hnub no kuv nrog koj mus ntes qaib ces qaib yeej quaj tag kis no, es hnub no niam yau nyob na, tua niam yau tua niam yau zais xwb na, tsis leej twg zais. Yog koj ntseeg koj tus niam yau ntxawm no, sis kuv hais koj na, tej zaum kuv muaj neej muaj tsa kuv yuav tsis nrog koj nyob, kuv yuav mus nrog kuv neej kuv tsav nyob na, kuv yuav tsis nyob lawm. Yog koj ntseeg koj tus niam yau no na, ho yog hais tias koj tsis ntseeg koj tus niam yau los koj yuav kuv lus los no ces mas luj qhov tseeb xwb mas koj txiv, mas saib qhov yog xwb, qhov no thiaj li yog qhov tseeb. Ho yog koj hais tias txawm li cas los koj ntseeg koj tus niam yau xwb ces koj tus niam yau no yog niam nkauj kub kaws na, muaj ib hnub twg ces cuaj ceg xyab yim ceg caws xwb os, kom koj paub txog na. Lub neej koj thiab kuv wb los tsim muaj txhua yam nyob hauv lub neej, kev noj kev haus, me tub me nyuam, nws cuaj lav kaum lav thiaj xav hais tias nws cuaj lav kaum lav lawm ces nim no cia yuav nws, yuav nws coj los rau koj li nws txoj kev uas nws ntshaw ntshaw koj thiab koj ntshaw nws. Tab sis hnub no nws ua zaum ib los koj ntseeg, ua zaum ob los koj ntseeg, ua zaum peb los tej zaum koj ua txiv koj yuav ntseeg thiab. Tiam sis hnub no koj thiab kuv wb twb mus ua teb na, koj puas paub tias wb nyob? Qaib ces nws yog nws muab zais tom no nws thiaj paub, nyiaj nws muab coj nyiag coj los ntsaws kuv lub hnab nws thiaj paub. Qe qaib los nws yog tus khaws nws thiaj paub. Kuv yeej tsis tau khaws, ib sim neej kuv nrog koj ua txiv nyob kuv twb siab tsis phem li no rau koj ib zaug li. Es nws li los peb nyob hauv yim neej no ces nws cov los yog kuv cov, kuv cov los yog nws cov. Koj thiab kuv thiab nws, peb peb leeg no es yog nyias muaj nyias tug los? Peb yog tib tug xwb. Koj khwv los kuv noj, kuv khwv los koj noj na koj txiv. Yog ua cas koj yuav hais li ko rau kuv mas? Ces tus txiv tsis teb li lawm lauj. Ob, tus niam no nws muab kiag cai tuaj hais lauj, ces tus txiv tsis teb li lawm. Ces nws hais tus niam yau thiaj li coj kiag tus txiv mus tias, Koj txiv os, koj tus niam no mas lawv hais tias koj tus niam no mas nws siab phem tob tob rau koj na, nws siab phem tob tob rau koj mas koj tsis paub xwb, koj tus niam nkauj Zuag Paj no. Koj nim khav khav koj tus me Zuag Paj, Zuag Paj, koj tus Zuag Paj no mas siab txia ntshav tshaj plaws na koj txiv na. Ces tus txiv hais tias, niam yau, koj hais li ko tab sis mas kuv muab luj hnub no niam loj wb twb nrog kuv mus ib hnub teb na, niam loj twb tsis tau nyob, qaib niam loj tsis tau ntes, es leej twg ho muab nqe qaib coj mus cia tom lub tub mas, tub khaub ncaws mas, es nyob hauv tsev no, hnub no koj nyob leej twg tuaj koj yeej pom, ua cas koj nyob hauv tsev koj ho tsis pom thiab? Es nqe qaib twb ho zais tod niam loj no, niam loj twb mus niam loj teb lawm thiab na. Qhov no mas kuv muab xav los lawm mas hais no rau koj ua niam yau na, tej zaum lub tswv yim no nws tsis yog 100 los yog 50 yuav yog koj li lawm na. Rau qhov niam loj tsis nyob na, niam loj mus ua teb lawm. Tus niam yau ntxawm cia li chim npau vog. Kuv hais li cas los koj nim qhuas qhuas koj tus me niam Zuag Paj, cia uas muaj ib hnub twg koj yeej yuav paub xwb mas. Tam sim no kuv hais npaum cas los koj tsis ntseeg kuv li. Kuv yuav tsum tsis ntseeg koj, vim rau qhov hais tias niam loj wb no noj tshais tag wb mus ua teb lawm, hnub no koj nyob tsev na, koj ntxhua khaub ncaws thiab tu vaj tu tsev. Ces mas yog li no mas hnub no mas koj yuav tsum ua nim no yog koj li lawm mas yuav tsum tsis yog niam yau li lawm mas hais li no rau koj na. Yog li no mas kuv yuav tsis ntseeg koj lawm. Yog hnub no es koj nrog kuv mus niam loj nyob mas tej zaum, tiam sis niam loj twb tsis nyob ne. Koj mas kuv saib koj txawv lawm deb. Zaum ib kuv kuj ntseeg koj na, zaum ob kuv kuj ntseeg koj na, zaum peb no kuv yeej tsis ntseeg koj li na. Rau qhov hais tias tus qaib yog niam loj tu, ncig puab qaib no tseem muab hau siav siav tso tod mas yeej yog koj xwb. Yog li ntawd mas koj hais tias niam loj ntes rau lawv no mas peb mus tshawb nrhiav kom tag ib ncig no saib puas muaj plaub qaib zais qhov twg xwb los mas. Nrhiav los nrhiav los mas, hais koj, koj nim tuaj tuaj koj tus me niam Zuag Paj tog li os. Niam loj, wb mus nrhiav saib niam yau tua qaib, niam yau muab qaib plaub qaib faus twg lawm. Ces niam loj thiab ob tug mus nrhiav ces nqa hlau mus khawb ib qho rau ib qho ces ntawm lawv qab tsev nrad muaj ib tsob tsawb, coj mus faus cov plaub coj mus faus nram tsob tsawb thiab lauj. Nws khawb lub qhov nrad ces nws dob qaib tag ces nws muab qaib coj mus laub plaub faus nram tsob tsawb ho tab pob txha qaib nws noj los hnub ntawd nws ob tug mus kiag teb ces sawv ntxov nws yeej tua lawm ces nws noj tshais, noj su ces tus qaib xwb ces nws noj ob pluag ces tas tus qaib ces tseg ob tug ncig puab muab coj los zais los tom lub txaj lub tub. Ces yog li no nkawd mus khawb kiag tau cov plaub qaib los faus kiag tau cov plaub qaib mus faus nrad los thiab cov pob txha qaib muab pov nrad faus nrad. Ces yog li no tus txiv thiaj li hais tias niam yau, ua li cas es koj hais tias yog niam loj ua cas plaub qaib no faus nram ob puas tsawb? Yog li ntawd yog ua li cas es nqaij qaib ho nyob tom tub thiab? Yog li no mas koj tus niam yau no yog tus niam yau siab phem lawm na. Kuv hais rau koj tsam no niam loj mus tshawb. Ces niam loj hais tias koj txiv, koj saib na, tus twg tus tua qaib nyob hauv tsev na, plaub qaib faus nram no na, leej twg yog tus ua? Kuv mus ua teb lawm na, niam yau liam rau kuv. Thaum muab cov qi qaib khaws mus zais los niam yau khaws xwb na. Cov qi qaib no koj sim mus nrhiav mas niam yau muab zais hauv tsev, niam yau tsis tau muab ua noj li na. Yog ua noj los yeej yuav tsum pom. Cov plhaub niam yau muab zais los yog niam yau muab ua noj lawm niam yau lam hais xwb. Ces tus txiv thiaj mus tshawb tshawb tom hnab xua na has, o, ua cas cov qi qaib nyob tom hnab xua tiag. Ces thaum muab tau lav tham ib qho los ces tshawb tom hnab xua na, ua cas nyob tom hnab xua, cov qi qaib muab khaws rau tod ces thiaj mus tshawb kiag tau cov qi qaib ces niam yau, koj hais tias niam loj nyiag koj cov qi qaib tas lawm no cas cov qi qaib nyob tom hnab xua na? Hnab xua mas lawv muaj ib hnab xua lawv yuav xua mos los pub pub npua. Ua cas nyob tom no? Es niaj tag kis no koj sawv los pub qaib pub npua, nws mus yawm cov xua ces nws muab cov qi qaib nrau ib sab no. Ces tus txiv mus tshawb kiag tau cov qi qaib thiab. Yog li koj cov nyiaj kuv muab rau koj na, kuv yeej tsis ntseeg koj lawm na. Hnub no koj muab cov nyiaj muab rau koj, koj muab ntsaws niam loj lub hnab, koj dag hais tias yog niam loj nyiag. Tias tus cov nyiaj no twb yog niam loj muab rau koj, niam loj tseem nyiag koj li cas thiab? Niam loj wb khwv khwv tau nyiaj xav tias hlub hlub koj muab rau koj, koj coj mus yuav noj coj los ua txoj kev zoo nyob hauv lub neej kom koj txhob tu tu siab. Txawm koj nyuam qhuav los tshiab koj tsis muaj nyiaj los niam loj wb khwv tau muab faib rau koj. Muab faib rau koj, koj tseem muab cov qab coj los mus ntsaws tom niam loj lub hnab liam niam loj hais tias niam loj ua tub sab nyiag koj. Es yog li no kuv hais rau koj na, es yog koj muab ib yam khoom rau luag lawm koj rov qab mus nyiag thiab no los? Kuv nug no rau koj xwb mas, yam khoom uas koj muab rau luag lawm na, es koj twb muab pub luag zoo nkaus li cov nqaij thiab tus npua tua thiab cov nqaij na. Tua tau tus npua no koj hlais ib qho nqaij pub rau tus neeg sab nraud, tiam sis koj tseem rov qab mus muab nyiag qhov nqaij koj pub dua rov qab los no, rov qab los rau koj thiab, tab sis koj twb yog tus tswv ntawm tua tus npua thiab koj yog tus tswv muab rau luag na. Es koj tseem rov qab mus nyiag cov nqaij ntawd rov qab los ua koj tug no, koj sim xav tias nyob ntiaj teb no leej twg puas ua li no mas. Luag txaus siab muab pub rau koj lawm ces luag tua tus npua loj noj tsis tag no luag hlais ib daim no pub koj xwb, tom tsev no tshuav ntau, luag tsis rov qab mus nyiag daim tod rov qab los rau luag ib sim neej lawm nyob hauv lub ntiaj teb no na. Yog li no mas koj tus niam yau no koj tsis zoo, koj los xaiv npa nham, koj los ua kev zoo no tab sis koj los xaiv npa nham ua rau wb ob niam txiv wb yeej tsis tau sib cav thiab sib ceg. Kuv tus niam Zuag Paj no los yeej tsis tau quaj lub kua muag poob hnub no mas kuv cem kuv tus niam Zuag Paj na, hais tias ua cas ua niam loj niam yau nyob nws siab yuav phem ua luaj rau koj rau kuv na, tab sis thaum kawg cas koj siab yuav phem ua luaj rau wb. Kuv cem cem nws, nws quaj quaj lub kua muag poob hnub no nws yuav tsis khiav na. Tab sis hnub no kuv hais rau koj na, kuv tsis pub nws khiav na, ho yog koj yuav khiav ces cia koj khiav, tej zaum kuv yuav tsis ntseeg koj lawm. Ces niam yau saib zoj tsam no tus txiv lub siab rov loo npuab niam loj lauj. Ua li cas los tus txiv tsis npuab lawm lauj, tus txiv tsis ntseeg lawm lauj. Ces rov qab los thov niam loj thiab los thov tus txiv. Niam loj thiab tus txiv, tej kev txhaum no ces txawm yog tsis yog los cia kuv ua tus lees kom kuv tau nrog neb nyob. Kuv ua tus nyoo kev txhaum es kuv nrog neb nyob es kuv mam li tsis ua ntxiv lawm os. Thov kom neb hlub kuv es kuv tau nrog neb nyob xwb. Ces niam loj hais tias niam yau na, zaum ib kuv kuj zam na, zaum ob kuv kuj zam, zaum no zaum peb no koj muab qaib tua noj, koj muab qaib, puab qaib coj los zais tom kuv txaj, koj tseem hais tias yog kuv thiab. Yog li no mas kuv tsis zam koj lawm. Koj txawm thov los kuv tsis zam lawm. Yog koj ua li ko ces kuv yuav raug ev koj tej uas kev koj ua phem rau wb ob niam txiv. Wb los ua niam txiv nyob no kuv tus txiv yeej siab zoo zoo, kuv yeej paub tias kuv tus txiv no hlub kuv, kuv los kuv yeej hlub hlub kuv tus txiv, kuv tsis muaj ib lub siab yuav ua phem rau kuv tus txiv na. Yog li no mas hais li no na, koj yuav nyob faib tsev, ib leeg nyob ib lub tsev, koj muaj koj tug kuv muaj kuv tug, nyias khwv nyias. Qhov no saib tus txiv puas kam na. Kuv mas kuv yeej hais li no lawm, nyias khwv nyias noj, nyias ua nyias, koj muaj los koj noj koj li, kuv noj kuv li. Yog koj yuav nyob, nqe ob, koj cia li tawm mus xwb, tsis ua koj, tsis pub koj nyob kuv lub tsev li lawm, seb koj mus nyob lub tsev twg. Koj los nrog kuv nyob kuv lub tsev na, koj txeeb kuv tus txiv puag rau lub xub ntiag mob kuv lub siab npaum cas los kuv twb tsis hais, cia ywj rau kom koj zoo siab thiab neb zoo siab es sawv daws zoo siab. Yam nkaus tus ntoo na, txiav kuv ib qho, txiav koj ib qho muab coj los sib npuab kom tsheej ib tug ntoo. Yog muab coj los sib npuab ces ib leeg mus ib qho ces toom sib txuas ntawd yuav tsum ua loj li loj. Kuv thiaj xav hais tias chim kuv npaum li cas los xij, chim koj npaum li cas los xij, zoo li tus ntoo koj kheej kuv kheej ces muab sib dhos yuav tsum sib tau, txiav kuv ib sab pov tseg, txiav koj ib sab pov tseg coj sib npuab ua ib tug. Kuv xav li no na. Yog li no hnub no koj los ua teeb meem txhua tsav txhua yam no rau kuv lawm, tsis pub koj nyob, tawm ces tawm mus xwb, tsis tawm ces tsis tau li ntag. Lub tsev no kuv yuav tsis tawm, lub tsev no yog kuv lub, me tub me nyuam muaj nyob hauv no, tus txiv no yog kuv li. Koj los nrog kuv nyob no kuv zam tag nrho txhua yam rau koj, tiam sis koj tsis zam rau kuv li. Koj ua teeb meem txhua yam tuaj rau kuv tag nrho li, tsis tau li lawm. Zaum no zaum peb, yog tus txiv tsis to taub, tus txiv yeej ua phem rau kuv lawm, tab sis tus txiv muab saib na ua cas tus txiv yuav tsum to taub zoo. Hnub no pom qee yam uas tsis zoo tshwm sim tuaj nyob hauv lub neej lawm. Dhau qhov no lawm ntshe koj yuav ua tej yam tsis zoo tshaj qhov no ntxiv. Niam yau thov, thov niam loj thov lawm, tsam no ua li no ces hais li no thov, ces kom tau nrog neb nyob xwb. Los ces twb yuav neb puas koob puas npe, kuv rov qab mus los kuv tej neeg tej tsav lawv yuav tsis hlub kuv lawm. Ces kuv los lawm ces kuv nrog neb nyob xwb, tsis dab tsi, thov nrog neb nyob, ua neb niam yau li no mus es mam tsis ua ntxiv lawm xwb. Tsev los ntshe kuv yuav tsis nyob, kawg nyob ces kuv yuav nrog koj nyob ua ib koom ib ke, mus qhov twg los peb sawv daws ua ke, pw peb sawv daws pw ib lub txaj peb sawv daws ua ke. Txij yav no lawm tod kuv mam tsis ua. Txawm tsis yog kuv ua los kuv mam nyoo txhaum, nyoo txhaum lees kev txhaum txhua yam es mam tsis pub kom muaj tej xwm txheej no lawm. Tus txiv thiaj li teb hais tias, koj txawm yuav yog koj ua thiab tsis ua los hnub no lav tham no koj yog tus nyob ces tawm xwm txheej, koj tus nyob tawm xwm txheej. Hnub twg koj lawm niam loj nyob tsis muaj xwm txheej, tab sis hnub twg yog koj nyob no ces xwm txheej muaj tuaj no ces hais li no na. Koj tej zaum koj ua no mas koj yeej tsis xav nyob lawm koj thiaj ua teeb meem li no nyob rau lub neej. Ces yog li no saib koj yuav txiav txim siab li cas, niam loj hais li no lawm ces hnub no yog koj nyob ces mus npaj xyoob npaj ntoo ua tsev rau koj, cais vaj cais tsev ib leeg nyob ib lub. Ho koj hais tias cais vaj cais tsev lawm lauj no ces tej zaum koj yuav tsis nyob ces txiv neej coob coob koj mam mus nrhiav rau txiv na, kuv mas kuv tsis nrhiav, kuv tsis ua tsev, kuv yuav tsis, niam no pom qab yuav hais li cas lawm kuv ces kuv yuav niam loj lus, tsam no niam loj hais li cas ces kuv yuav li ntawd na niam yau na. Ces niam yau quaj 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 los niam yau xav zoj, ab, tsam no tus txiv lub siab npuab hlo rov qab rau niam loj lawm. Kuv yuav ntxias tsis tau tus txiv lawm lauj, tus txiv yuav ntseeg niam loj ntau dua li ntseeg kuv lawm lauj. Ces kuv txawm hais li cas los tsam no tus txiv tuaj niam loj tog lawm. Puas chawj lauj, tsam no lawm ces ntshe kuv mus ua tsev los tus txiv yuav tsis los nrog kuv nyob, tus txiv yuav nyob tom niam loj, muaj noj muaj haus los niam loj muaj me tub me nyuam. Niam loj yog tus khwv muaj nyiaj muaj me tub me nyuam thiab txhua yam kev zoo los ntshe mus ua tuaj ces tus txiv yuav muab kuv pov tseg zuj zus ces cheem tshiab lauj, cheem tshiab li no es yus los tsis tau tus txiv zoo lawm los puas chawj, tsuav yus mus es tau ib tug thaub ua yus tus txiv tso yus mam mus ua yus lub neej. puam chawj lauj, tsis yog kuv nyob ces ntshe tus txiv yuav muab kuv tso ua ntsuag ciaj ces ntshe khwv poj ntsuam tsis khwv poj ntsuam, khwv poj, nim no ntsuam ciaj xwb ces poj ntsuam tuag tsis xwv poj ntsuam tuag, poj ntsuam ciaj poj nrauj kuj tsis xwv poj nrauj ces tus txiv yuav nyob tom niam loj xwb ces rau qhov niam loj lub hlau nplaum nqus tau tus txiv tas lawm lauj, niam loj lub siab nqus tau tus txiv tas lawm lauj, ces tus txiv tuaj niam loj tog lawm tsam no ces kuv ua li cas los ntshe kuv tsis yeej niam yau niam loj lawm ces kuv ib siab taws mus lauj no ces tus txiv los hais li ces niam yau thiaj li teb hais tias, koj txiv, tsam no niam loj neb ob leeg tuaj ib tog lawm, neb hais ib lo lus neb koom ib lub siab lawm, ces neb yuav kom kuv tawm. Ib yog kuv nyob ces mus ua tsev, kuv mus ua tsev kuv nyob kuv. Ob ces kom kuv cia li tawm. Kuv yeej paub hais tias nyob los ntshe koj yuav hlub niam loj lawm, koj yuav tsis hlub kuv lawm. Ces cheem no los kuv kuj tseem hluas tsis tau muaj me nyuam thiab. Tam sim no los kuv kuj los ua ces muaj teeb meem li no rau neb lawm ces neb ob niam txiv los neb tus twg los tus kuj tu siab. Tiam sis cia kuv tawm, kuv txaus siab tawm, kuv tawm mus es thov neb los neb tsis zam rau kuv lawm ces cia kuv tawm mus es neb mam nyob neb sib hlub es kuv mus zoo dua. Tiam sis kuv mus lawm mas nqe tshoob nqe kos kuv tsis thim rau neb na. Hnub no kuv thov nrog neb nyob los neb tsis yuav lawm, kuv mus ces mus no. Ces niam loj thiab tus txiv ob tug thiaj sib sab laj sib tham ces tias cia mus zoo dua koj txiv. Tej nyiag nyiaj ntawd xwb wb nyob wb khwv tau, tsis npaum li koj poob thav lawm kuv poob thav lawm thaum ntawd hav yam yuav nyuaj, nyiaj txiag khwv tau. Yog koj poob lawm tag tiam no yuav khwv tsis tau. Yuav mus nrhiav thoob plaws hauv lub qab ntuj no los ntshe yuav tsis muaj ib tug txiv zoo li koj lawm. Koj yuav mus nrhiav tag nrho lub qab ntuj no los tsis muaj ib tug niam yuav zoo li kuv tus niam nkauj luag paj no lawm, cia nws tawm mus zoo dua koj txiv. Ua li ntawd mas koj niam, qhov nyuag nyiaj me me nqi tshoob xwb tsis txhob khuv xim, cia nws mus, nws mus zoo dua. Yuav tau nws los xav hais tias yuav tau nws coj los pab teg pab taw thiab yuav los txhawb nqa lub neej kom huaj vam. Tiam sis yuav tau nws los no nws los ua teeb meem txhua yam txhua tsav nyob rau lub neej. Ib hnub ib tsav teeb meem, 10 hnub 10 tsav teeb meem, kev nyuaj siab ntxhov plawv tawm tuaj ces cia nws mus nws zoo dua, yog nws yeem mus lawm na. Ces ob niam txiv thiaj li tias koj yuav mus ces tu nra koj tej khaub ncaws, koj tej nyiaj phij cab nees phij cuam, nyiaj qab nas tsoos qab pham es koj neej tsa muab wb tsis yuav tag nrho, sau tag nrho rau koj rov qab mus rau koj niam thiab koj txiv lawv. Yuav kom wb xa koj mus ces wb tsis mus, teeb meem muaj li no ces koj mus koj xwb. Ho yuav kom wb mus hais neej hais tsav los wb tsis hais, koj mam mus hais koj na, tej neej tej tsav thiaj tsis tu siab. Koj mus mas koj yeej meem mus hais tias nkawd tsis yuav kuv lawm ces kuv rov qab los. Mas nej txhob cem nkawd li, yog nej txhob hais ub hais no mas koj yeej meem mus hais teeb meem ntawm koj kom tag mus. Yog hais ces wb tshuav cai thaum kawg wb yuav liaj khab thaim tej nyiaj nqi tshoob nqi kos, liaj txhua tsav txhua yam tuaj thaum no mas koj yeej ib txoj los wb yeej ib txoj, nyiaj txiag los yuav rau khw ntas ib nrab no koj los ua neeg zoo. Koj tsis los ua neeg zoo koj ua neeg phem na. Tiam sis yog koj mus hais koj no ces wb tsis yuav ib npam ib xib ib taag, koj tej niam tej txiv luag tsab coob phij cuam rau koj, nyiaj qab nas tsoos qab pham rau koj los ua lub neej los sau tag nrho rau koj, wb tsis yuav rau koj mus ua koj lub neej. Wb muaj wb tseem yuav muab rau koj. Ces nws quaj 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 ces ob tug thiaj muab nyiaj qab nas tsoos qab pham niam tais yawm txiv phij cuam rau tus niam yau ntawd los sau tag nrho rov qab rau tus niam yau. Ho tej me ris me tsho los sau tag nrho, ces nws sau ib hnab ces nws thiaj li rov qab mus nrog niam tais yawm txiv nyob. Mus txog tod ces lawv hais tias koj tuaj los? Kuv los. Ua li cas nyuam qhuav mus tsis tau muaj pes tsawg lub hlis no txawm sis sau nra rov qab los? Twb hais tias luag muaj poj niam lawm, kom tsis txhob mus yuav tus muaj poj niam, txawm phem zoo los txiv neej coob coob mas mus yuav no mus yuav luag tus muaj poj niam seb tsam no sau nra rov qab los los pob. Kuv niam, nej tsis txhob cem, tsis yog tim lawv li, tim kuv xwb, kuv mus ua tus neeg tsis zoo es lawv thiaj tsis yuav. Yog kuv mus ua neeg zoo ces yeej tau lawm, kuv rov qab los nej puas yuav kuv? Peb yug ces peb kuj yuav los mas. Mus tsis tau rov qab los peb yog niam yog txiv yug lawm peb kuj yuav, tiam sis yog koj mus ua li cas lawm lawv ho yuav tsis yuav koj lawm? Kuv niam, twb yog kuv mus ua neeg tsis zoo los has. Ua neeg tsis zoo li cas? Thaum yus tsis tau yuav txiv ces yus kuj hais tias siab loj siab loj no los mas yus mus yuav kiag lawm ces tus txiv mus tig hlo rau tom niam loj lawm los mob mob yus lub siab yus uv tsis taus li, tig hlo rau tom yus los mob mob niam loj lub siab niam loj uv tsis taus ces ua teeb meem li no ces nyob tsis tau kuv thiaj los. Nim no kuv tsis kam yuav lawv, tsis yog lawv tsis kam yuav kuv, ho kuv tsis kam yuav lawv lawm kuv los ces kuv yeej sau tag kuv me nyiaj qab nas tsoos qab phaj. Kuv los lawm lawv tsis yuav nqe tshoob nqe kos los yeej hais tag hais tias zoo li no kuv uv tsis tau lawm ces kuv los ces kuv tsis mus lawm no ces lawv yeej tias mus ua li ntawd los ntawd ces nej tsis txhob cem lawv li, nej cem kuv xwb ho. Nqe tshoob nqe kos los yeej tsis pub lawv thim li. Es kom kuv los lawm ces kuv cia li los li no xwb, kuv yeej hais tias kuv los lawm kuv mam mus nrhiav dua, kuv uv tsis tau qhov nim no khawm niam loj, niam loj los uv tsis tau qhov khawm kuv li ces ib rab diav qias ob leeg noj mov es yus twb nqhis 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 los tsis pub yus noj li, yuav tos kom los txog yus mam noj xwb, yus nyob ntawd tos yoo saib tos no ces kuv niam nyob tsis tau uv tsis tau li. Yog yus ib leeg ces noj ntxov noj lig los yus tsis khib, ob leeg cas yuav khib kuv tag npaum li. Hais li no kuv los lawm ces ntshe kuv yuav tsis mus. Yog li ko ua niam loj niam yau ces yooj li ko los mas, yog li ntawd es nyiaj txiag tej ntawd ces lawm hnub lawv tuaj lawv tsis hais li koj nej yuav ua li cas no? Tsis hais li ntawd nej mas ces kuv yeej hais tas lawm, kuv los lawm ces kuv yeej hais tas, nej ua niam ua txiv nej tsis txhob hais, es kuv mam npaj dua lub neej kuv mam mus nrhiav dua ib tug, ib leeg ib tug thiaj tsis mob mob siab kuv niam. Tsuav yog lawv tsis yuav koj lawm ces lawv tsis kom them nyiaj nqi tshoob rov qab ces puas chawj los mas mam mus nrhiav los mas, yog li koj hais na. Ho yog lawv tuaj lawv tsis txaus siab lawv tseem tuaj hais ub hais no ces koj them lawv peb tsis them li lawm ntag ho. Lawv yuav tas lawv them ces noj tas ntuav tsis tau lawm lauj. Nyiaj txiag peb hais tas lawv them nqi mis nqi no tag rau peb lawm ces peb tsis thim rau lawv li lawm ho. Muab coj koj coj mus ua puas koob puas npe lawm na, tiam sis yog tim koj no ces koj mus them xwb lauj. Ua li los mas yog hais tias lawv tseem tuaj hais thiab los no los nim no kuv mam li them, tsis pub nej them li mas kuv niam. Ua li ntawd na, ces thiaj li sau nra rov qab los nrog niam thiab txiv nyob. Ces ob niam txiv thiaj li tias, tus niam loj niam Zuag Paj thiaj li hais rau tus txiv hais tias, koj txiv, zoo nws mus lawm kuv rov qab pom kuv tus me txiv lub me ntsej muag es luag ntxhi nrog kuv nyob. Yog hais tias nws nyob ces xyov lauj, koj los ntshe yuav chim, kuv los ntshe yuav chim li. Hnub no txawm zoo li ntawd los wb ob leeg lub siab wb txoj kev sib hlub los lawm loj thiab ntev, ruaj thiab khov lawm, txhob chim koj txiv. Yog hais tias muaj dua niam yau lawm ho xav hais tias yuav yuav lwm tus no los wb mam li npaj nyiaj npaj txiaj nrhiav dua tej tus tib neeg siab zoo. Kuv twb hais koj hais tias tus ntxawm no nws muaj ob lub ntsej muag, thaum nws luag kiag thiab nws zoo siab koj saib lub ntsej muag tshiab tshiab zoo nkauj, tiam sis thaum nws chim kiag mas koj saib tib lub ntsej muag qhov muag ntsug lug tsawv ho plaub muag kaim zees qhov muag ntsug lug tsawv ho tib lub ntsej muag txhwm nyos zoo li no. Tus tib neeg zoo li no mas koj saib lub ntsej muag xwb koj yeej paub hais tias nws muaj ob lub ntsej muag, thaum zoo siab yog ib lub, thaum chim tuaj yog ib lub na. Mas yog li no thiaj li zoo li no, koj saib tawm li kuv hais tiag los pom. Koj niam, zoo yog mus lawm yog tsis mus mas xyov wb yuav tiam wb tus xyob txhiaj ntawm no yuav txog xyob txhiaj rau wb npaum li cas, ua rau wb lub neej yuav zoo li cas koj niam. Zoo siab los tej nyuag nyiaj ntawd txhob khuv xim. Ces nyob mus nyob tuaj, ces yuav mus yuav leej twg los lawv hnov tej xwm txheej zoo li no ces lawv ntshai thiab lauj. Lawv hais tias pom tias nws siab phem lauj ces nws nyob ua nkauj laug tsis tau txiv yuav lauj, khiav txog twg los lawv nug ces lawv ntshai, txog twg lawv nug lawv kuj ntshai thiab lauj. Ces zaj kwv huam no muab piav los xaus li no, peb mam ho sib cog mloog dua lwm zaj ntxiv mus.